Mawe awan nekeng swarga. Uduh Ibu. Iki anak Inggih. Né mangkin mangandika Sang Atma majeng ring punggalan raksasa luh punika, "Uduh, Ibu, Ibu titiang, niki titiang boya sios wantah putran Ibu." Ibu puniki wantah ibun titiang sané pinih sujati. Ingsun arep ka suwarga. Né mangkin purun titiang matur ring linggih Ibu, titiang puniki wantah pacang ngungsi genah swargané. Ampuranta puah ulun. Antuk punika, né mangkin titiang pinaka putran Ibu, banget nglungsur agung pangampura. Tejaning Bagawan Santa. Duaning sinar pramanan Ibuné kantenang titiang Ibu. Dhateng luwih tatar siada kakasorang. Sinar pramanan Ibuné dahating luih mautama, majanten nénten pacang prasida punika kakalahang Ibu. Kekéh ibun tiangé sané pinih sujati. Nugraha kena ingsun margi. Sané mangkin putran ibuné banget nglungsur kaledangan, picayang, picayang titiang pamargi ibu. Ingsun arep ngungsi swarga. Riantukan pajalan tiangé sakadi mangkin ibu, wantah ayat ngungsi genah swargané. Sumarag sasi ulun. Dimaruné sakadi asapunika atur Sang Maraga Atma gelis né mangkin nyawis punggalan raksasa luh punika. Ri Hyang Atma pinaka anak. Wantah nyawis aturnyané Sang Maraga Atma sané kangken punika pinaka putra. Mawe awan nekeng swarga. Duh, Déwa Ratu. Dahaté ngalus banban pangandikan. Punggalan raksasa luh punika ngicén pamargi pacang ngungsi swargané.